Loghi town lono ishi khwaghi kela loghi hile lai. Hipau lo apu lakhi ni simi no asakütsa ki kholi pe püani. Ike nongu shikimthi ghibu no hile no tsasüni. Niu timi ye ningu lakhi no lakhi khakhe kile masa kewe. Apu no hile kholi pe püani ke ike nongu ye. Ahu apeu mi izi ghi akemi kümtsü nongu no asa tsani sheba hile ghibu tsa lo. Asa tsave ba ye ghono aru kivi kutro shiveni. Asa tsaki ghono specialist kila tsala mtangela. Kichimi shimo, itimi shimo. Alaghi ajeli to khalano, nilki niu timi khakhel keu tiye hiye. Alo keu ke pinongu vile piveni cho. Yeah. Abu ipa ya asa kütsü lo tighono amo kukushi. Timi kivi shipu asa tsano. Ati küzü noqo me amo afo noqo ru achengine ike. Ni ano dümqo. Aliphi au timi pavi keti. Nono hu ochepu, o sasa kepu shena pa ighena, atsü sasa lo pi, atsa ebo pisüzü. Oshikimti. Alo kepu shi ishi tsani we. Nongu kümtsü ithaghi nani ke new prayer convener apu vini ho. Nongu ithaghi nani paghi ghibu ishi tsa tsani we. Ke nongu ighibu no ishi nguno qeti ishi tsa ithulu ni pi nongu lo pithi zani.